Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд эфиры программӕ «Хӕдзарадон». Уӕрӕсейы хицауад аразы алыхуызон программӕтӕ, цӕмӕй хъӕуты цӕрӕг адӕмӕн сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕной. Уыдонӕй иу у хъӕуккаг ипотекӕ. Царды рацыд 2002 азы, уӕдӕй нырмӕ ӕртӕпроцентон кредитӕй спайда кодтой 1000 адӕймаджы. Ӕрӕджы та ма Уӕрӕсейы хицауад ногӕй радих кодта 7 миллиард сомы, цӕмӕй ацы хуызы ипотекӕйы хъӕуы цӕрджытӕн дарддӕр сӕ бон пайда кӕнын уа. Фӕрӕзтӕн се мбис хардз кӕндзысты ног кредиттыл, уыдонӕй рӕстӕмбис нымадӕй спайда кӕныны фадат ис 17 000 бинонтӕн. Рагагъоммӕйы нымадмӕ гӕсгӕ уый уыдзӕн 900 000 квадратон метры. Ӕхцайӕ чи баззайа, уымӕй та спайда кӕндзысты 97 000 кредиты ныхмӕ субсидитӕн. Афтӕмӕй сфӕстауӕрц кӕндзысты уӕлӕмхасӕн 3% фиддон. Хъӕуты цард фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл цы программӕтӕ ис, уыдонӕй ма иу у федералон проект Хъӕуты иумӕйаг райрӕзт, зӕгъгӕ. Уый ӕххӕст кӕнын райдыдтой нӕ республикӕйы Кировы районы дӕр. Цӕмӕй хицӕн кӕны ӕмӕ чи райсдзӕн лӕварӕй хӕдзар, нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ йӕ базыдта. Ныр та йӕ сымахӕн дӕр радзурдзӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд программӕты фӕрцы адӕмы ӕнцонвадат цардӕн бирӕ мадзӕлттӕ сарӕзтой ӕмӕ аразынц. Кировы районы цӕрджытӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты, тагъд рӕстӕджы ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ кӕй суыдзысты, уымӕн. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Зӕрдӕ дарӕн ис ныртӕккӕ ӕхсӕнадон уавӕры тыххӕй арӕзтады кӕй нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн, ууыл. Уӕлдай диссаг та уый у, ӕмӕ цӕрӕн хӕдзар амайджытӕй иу у хъӕууонхӕдзарадон куыстуат. В рамках Хъӕууон хӕдзарады федералон программӕ хъӕууон территориты иумӕйаг райрӕзты фӕлгӕты 2021 азы кӕронмӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад, Кировы районы администраци ӕмӕ Дегуста Кировы районы сараздзысты авд хӕдзары. Хӕдзӕрттӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг, Кировы районӕй нӕм иу азӕй фылдӕр чи фӕллой кӕны ӕмӕ сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы кусджытӕн. Дыккаг та хӕстӕг республикӕтӕй ӕмӕ нӕм республикӕйы иннӕ районтӕй чи кусы, уыдонӕн. Нырыонг уал хӕдзӕрттӕн сӕвӕрдтой бындур. Проект конд у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Бӕстыхӕйтты иу уӕладзыгӕй фылдӕр нӕ уыдзӕн. Аразджытӕ архайынц, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕной ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ныртӕккӕ объекты фӕллой кӕнынц 30 адӕймагӕй фылдӕр. Райдыдтам май месяц 25 вот. Срок нын и 20, 31 декабрмӕ. Нормал по плану все вроде все нормально. Ницы хъуаг стӕм. Тӕккӕ дзы сарӕзтам уже дыууӕ фундамент, ӕртыккаг райсом цӕудзӕн изӕрӕй. Куысты чи бацӕуы, уымӕн йӕ цырен нал фӕмынӕг кӕны. Сӕрмагонд программӕйы руаджы ма район зынгӕ фӕаивдӕр. Зӕгъӕм, Елхоты сцалцӕг кодтой къахвӕндӕгтӕ, къанӕуттӕ, рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ донуадзӕн хӕтӕлтӕ. Ног амад цӕрӕн хӕдзӕртты хсӕн ацы хорзӕхтӕ дӕр дзӕбӕх фидаудзысты. Ӕлборты Алисӕ, Къодзаты Зауырбег, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ хӕдзарадонӕн. Хъазбег, рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд, мах стӕм мӕнӕ Елхоты быдыртӕй иуы ӕмӕ уынӕм фӕзыгӕнд дӕр, уалдзыгон куысты дӕр сӕ тыллӕг бӕрӕг дары. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон куыст Кировы районы дӕр рӕзы. Хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ районы цӕуынц. Фӕззӕгы сын бӕлыди уыцы хъуыддӕгтӕ бакодтой, байтыдтой зымӕгӕттӕ. Уалдзыгӕй сӕм фӕкастысты ма. Мӕ ӕртӕккӕ уынӕм, цӕттӕ кӕнынц нӕ зымӕгӕттӕ. Стӕй уалдзӕгӕй сын бӕлы уыцы куыстытӕ дӕр бакодтой. Чи нахторы куыст бакодта, чи сойы, чи халсарты куыст. Афтӕмӕй зӕгъӕн и, уалдзыгон куыстытӕ иууылдӕр цы ӕмбӕлыди, уыдон конд ӕрцыдысты районы. Бӕлвырд политикон цаутӕм гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕдзарады цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд ӕви уӕддӕр сарӕхстысты зӕхкусджытӕ? Ӕмбарӕм ӕй, нӕ паддзахад цы зын уавӕры и, фӕлӕ уӕддӕр мӕ бон зӕгъын у, Цыдӕриддӕр сфӕнд кодтой нӕ зӕхкусджытӕ, уыдон сӕ къухы бафтыдысты. Цыдӕриддӕр сплан кодтой, уыдон пъланмӕ гӕсгӕ тӕд ӕрцыдысты. Сӕрмагондӕй цавӕр ӕххуыс райстой паддзахадӕй зӕхкусджытӕ? Паддзахадӕй фӕззӕгы дӕр райстой ӕххуыс, уалдзӕгы дӕр райстой. Ис нӕм грантты хуызы ӕххуыс, ис нӕм субсидиты хуызы ӕххуыс. Ма чидӕриддӕр балӕвӕрдта йӕ гӕххӕттӕ уыцы ӕххуысмӕ, уыдон сӕ райстой. Зындзинад уыдис уым, ӕмӕ мыггӕгтӕ се ппӕт афойнадыл не ссардтой, куыд загътой, афтӕмӕй 80% фӕззӕджы самал кодтой, фӕлӕ ма уӕддӕр 2% хъуыдис самал кӕнын. Ацы фарста районы куыд лыггонд ӕрцыд? Раст зӕгъут, фылдӕр мыггагы хъуыддаг бакодтой фӕззӕгы, фӕлӕ уалдзӕгы къуылым чи кодта, уыдон дӕр бацархайдтой ӕмӕ цы мбӕлыди, уыцы мыггӕгтӕ райстой афойнагыл ӕмӕ тыд ӕрцыдысты. Ныхасы цы политикон цауты кой кӕнӕм, уыдон хынцгӕйӕ, уыцы фарстатӕ хынцгӕйӕ, дӕ бон цы у зӕгъын фидӕнмӕ кӕсгӕйӕ, хъӕуон хӕдзарады куыст куыддӕр ивд ӕрцӕудзӕнис? Мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ хӕрын адӕмы кӕддӕриддӕр хъӕудзӕни, уый тыххӕй ма цыфӕнды паддзахад куы уа, цыфӕнды хъӕздыг паддзахад кӕнӕ мӕгуыр паддзахад, уӕддӕр хъӕууон хӕдзарад уавӕрмӕ се ргом хъуамӕ дарой. Мӕ ныфс нӕ и, нӕ паддзахад дӕр дарддӕр дӕр хъӕууон хӕдзарадмӕ йе ргом дардзӕни. Зӕхкусджытӕ сӕ куыст кӕндзысты, мӕ паддзахадӕн цы ӕмбӕлы, уыцы продукци цӕудзӕни конд ӕмӕ адӕмы стъолмӕ хӕццӕ кӕндзысты уыдон. Йе рсусӕггаг нӕу, фӕстаг азты уӕлдайдӕр та фылдӕр гомздӕхт кӕй ӕрцыдис нартхоры куыстмӕ. Уой хынцгӕйӕ, афтӕ гӕнӕн ис мӕ нартхоры куыст фӕкъаддӕр уыдзӕнис мӕ райдайдзыстут, зӕгъӕм, халсарты куыст, кӕд о, уӕд цавӕр халсартӕ? Уыцы фарстамӕ дын зӕгъдзынӕн афтӕ, зӕхкусӕгӕн йӕ уавӕртӕм гӕсгӕ йӕ бон цы у ауӕй кӕнын, таугӕ дӕр уыцы продукци кӕны. Зӕгъӕм афтӕ, халсартӕн кӕд уа, кӕдӕм сӕ радтой, кӕд сын уа ӕлхӕнӕг, уӕд ын ӕнӕмӕнгӕй халсартӕ дӕр таудзысты, садздзысты, таудзысты. Абоны онг уал Нахторимӕ сын ӕнцондӕр уыди. Нахтор зайын кӕн, ӕмӕ йын-иу уайтагъддӕр ӕлхӕнӕг уыди, уайтагъддӕр-иу ауӕй кодтой, ӕмӕ-иу цы бахардз кодтой, уыдӕттӕ-иу сыхгӕдтой ӕмӕ ма сӕм дзы-иу баззади цыдӕр капечч фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ гъер халсартимӕ нын гыццыл къуылымпдзинад уыди, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ-иу сӕ бон раттын нӕ уыди, мӕ кӕмӕн-иу фесӕфтысты, мӕ уый тыхӕздысты гыццыл-иу фарсхалсартӕй, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ уыцы санкцитӕм гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фӕстӕмӕ фарстатӕм рахиздзысты, халсартӕ дӕр райдайдзысты садзын, уӕдӕ дыргъдӕттӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты, уый тыххӕй мӕ цы фӕкӕной сӕ продукци, уый сын уыдзӕни. Хъазбег, мӕнӕ хӕрз сӕрдетӕмӕ ныббаздис нӕ, сӕрд та арӕх вӕййы тыхджын къӕвдатӕ кӕнӕ та хус рӕстӕг. Ер осы дыууӕ ӕрдзон бӕллӕхӕй афтӕ зӕгъӕм нӕ, куыд хъахъхъӕд цӕуынц быдыртӕ? Уый нӕ районы тынг ахсджиаг фарста, уый тыххӕй мӕ нӕм арӕх вӕййы, куы хус бавӕййынц, куы та их рацӕуы, стыр тынг уарынтӕ рацӕуынц. Кусынц нӕм, грады ныхмӕ чи кусы, ахӕм адӕм дӕр нӕм и, пушкӕтӕ дӕр дзы и, цӕмӕй ӕхсой, уый дӕр сӕм ис. Фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иу хатт рауайы ӕмӕ нӕ бахъахъхъӕнынц, фесӕфы сӕ урӕзӕй дӕр. Ну, афтӕ зӕгъӕн и, бынтон ӕхгӕд не сты уыцы фарстатӕ, фӕлӕ уӕддӕр ис, цӕмӕй архайой грады ныхмӕ дӕр ӕмӕ архайдзысты, кӕд ахӕм хабар уа, уӕд. Ӕрзагътай уарынты ныхмӕ цы куыст цӕуы? Зӕгъӕм, хус рӕстӕг ахаста, донпырхгӕнӕнтӕ, донхорыггӕнӕнтӕ. Раздӕр-иу уыдысты къанӕуттӕ дӕр, сӕрмагонд мелиорацион системӕ кӕй хуыдтой, уый куыста. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ уыцы хабӕрттӕ куыддӕр фӕмынӕг сты, абон та ӕнӕмӕнг ӕвӕццӕгӕн хъӕуынц. Нӕ районы уый тынг ахсджиаг фарста у. Куыстой, колхозтӕ уыди мӕ къанӕутты-иу дон уыди, сӕрдыгон быдыртӕм уагътой дон. Ӕртӕккӕ уыцы къанӕуттӕ дӕр хӕлд ӕрцыдысты. Фӕлӕ ис программӕтӕ, нӕ паддзахад се ргом ӕздахынц уыцы фарстамӕ дӕр, кусынц ыл, бацагуырдтой министерство дӕр махӕй уыцы къанауты уавӕр куыд у, кӕм цы хъӕуы скӕнын, цӕмӕй нӕ быдыртӕм дон уагъд цӕуа. Архайӕн ӕм ыл цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, федералон программӕ уыдзӕни уыцы къанӕуттӕ цы бӕлвырд кӕнын, цы цалцӕг кӕнын. Ӕмӕ куыддӕр уыцы программӕ кусын райдайа, афтӕ ӕнӕмӕнгӕй Кировы район дӕр уыцы программӕйы уыдзӕни ӕмӕ конд ӕрцӕудзысты ногӕй нӕ къанӕуттӕ ӕмӕ та дон нӕ быдыртӕм рацӕудзӕн. Вӕййы афтӕ ӕмӕ цӕугӕ пырхгӕнӕнтӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, зынаргъ сты районӕн. Тынг зынаргъ сты уыдон. Мӕ районӕн сӕ йӕ бон ӕлхӕнын дӕр нӕу, уыдон хъуамӕ ӕлхӕной сӕхӕдӕг, зӕххыл чи кусы, уыдон. Мӕ тынг зынаргъ сты, ахӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ бирӕтӕм нӕй, сӕ бон сӕхицӕн уыцы пырхгӕнӕнтӕ нӕу бауадзын. Рагӕй-рӕгмӕ зӕхкусӕг фенхъӕлмӕ кӕсы, цы тыллӕг байтыдта, уый бӕркадмӕ. Гъер мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, а дыууӕ боны райдайдзыстут мӕнӕу кӕрдын дӕр. Бирӕ байтыдтат мӕнӕу? Мӕнӕумӕ хъӕбӕрхор нӕм бирӕ тыд нӕй, фӕлӕ уӕддӕр цы байтыдтой, уыдон а дыууӕ боны райдайдзысты ӕфснайын, кӕд сӕ боныхъӕд бауадза. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕхӕдӕг зӕхкусджытӕ, уый сӕ къух дзӕбӕхӕй бафтдзӕн уымӕ. Ӕфсиртӕ хорз рауадысты? Кӕм хуыздӕр, кӕм гыццыл хуыздӕр хъуаг, афтӕ зӕгъӕн и. Ерма ис хицӕн фарст, уый техникӕйы ифтонгдзинад. Цӕмӕй зӕхкусджытӕ, фермертӕ сӕхи техникӕйы сифтонг кӕной, уый тыххӕй куыд кусынц? Амал кӕнынц, пайда кӕнынц сӕрмагонд программӕтӕй, лизингтӕй, сӕрмагонд кредиттӕй? Фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг ӕзты тынг бирӕ ног техникӕ ист ӕрцыди. Зӕхкусджытӕ бӕлвырд сӕ техникӕ баивтой, лизингы дӕр исынц, науи дӕр ӕлхӕнынц. Ӕр фӕззыгон куы бафснайынц, ӕмӕ сӕм ӕхцайы капечтӕ куы фӕзыны, ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы фӕзыны, уӕд дзы чидӕр йӕхицӕн иу хуыз балхӕны, иннӕ ӕндӕр хуыз балхӕны, ӕмӕ уже куы бахъӕуынц, уӕд кӕрӕдзимӕ сӕ фӕивынц. Иу, иу лӕгӕн трактор лӕдздзӕн, иннӕйӕн селкӕ, афтӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, ма абоны онг мӕ бон зӕгъын у, техникӕйы тыххӕй хъуыддӕгтӕн не рлӕууынц. Куы ркӕсӕм, уӕд хъӕууон хӕдзарад уый у бирӕвӕрсыг нӕ аграрон къабаз. Иутӕ кӕнынц зӕххы куыст, иннӕтӕ тыллӕг сырзын кӕнынц, уый бакусынц, ома переработка уыцы фарста мӕнмӕ гӕсгӕ абон у иууыл тыхстдӕр фарста. Уый тыххӕй куы зонӕм, афтӕмӕй Елхоты консервгӕнӕн завод дӕр нал кусы, кӕрдзыны дӕр нӕй. Уӕвгӕ та ма ис, кӕм бакусой халсартӕ, ахӕм куыстуӕттӕ. Раздӕр нӕм цалдӕр консервный заводы дӕр куыста. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, адӕм зӕхкусджытӕ бирӕ халсартӕ сагътой, сӕ продукци кӕдӕм радтаиккой, уый дӕр уыди. Ну, фӕстаг рӕстӕг уыцы заводтӕ дӕр нал кусынц, фӕлӕ уӕртӕ нӕм Змейкӕ ис, агрофирма «Казбек», уым ой куы скусид, уӕд бӕлвырд бирӕ халсартӕ йӕ бон исын уаид. Фӕлӕ абон йог нӕ кусы, ну ныфс нӕ и, тагъд рӕстӕг уый дӕр кусдзӕни, ӕмӕ та фылдӕр райдайдзысты халсартӕ садзын. Фылдӕр пъамидоры куыст кодтой. Пъамидоры куыст дӕр кодтой, иннӕ халсарты куыст дӕр кодтой, фӕлӕ в основном пъамидоры куыст у. Ерма район цалдӕр азы йе ргом здахы дыргъы куыстмӕ дӕр. Куыд рӕзы уыцы къабаз? Азӕй-азмӕ нӕ быдыртӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, дыргъдӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ацы аз дӕр та сӕм бафтыди. Ӕмбарӕм ӕй, ӕртӕккӕ паддзахад цы уавӕры и, уымӕ гӕсгӕ дыргътӕн дӕр уыдзӕни агурӕг. Ӕмӕ гъер цы фыдӕбон кӕнынц, дыргъдӕттӕ чи кӕны, уыдонӕй райсом бон пайда уыдзӕни, бӕркад цы уыдзӕни. Ӕмӕ йӕ дыргъдӕттӕ чи кӕны, уыдон дӕр ӕмбарынц. Ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц сӕ ахӕцӕнтӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, рӕстӕг ӕрцӕудзӕни ӕмӕ се мбис нӕ быдыртӕн уыдзысты дыргъдӕттӕ. Ер афтӕ куы ацӕуа дарддӕр, уӕд. Иу хъуыддаг у, зӕгъ дын цы дӕтты, уый бакусын, иннӕ хъуыддаг та ма мӕнӕ фосы куыст. Куыд уӕм цӕуы уыцы куыст та? Фосы куыст дӕр фӕстаг рӕстӕг фӕхуыздӕр и, уый баст у мӕнӕ хъӕууон хӕдзарад министерство цы гранттӕ дӕтты, уыдон фӕпайда сты районӕн, нӕ фос фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, уӕлдай та фыстӕ фӕфылдӕр сты. Мӕ афтӕ дарддӕр дӕр куы ацӕуа, уӕдмӕ стыр ныфс и, фыццаджы цас фос дардтой, уыйас та фӕстӕмӕ кӕй суыдзысты. Мӕнӕн ӕхсыр дӕр уыдзӕни, мӕнӕн цыхт дӕр уыдзӕни, дзидза дӕр уыдзӕни фылдӕр. Уыцы куыст, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй аразгӕ дӕр у, цӕмӕй районы арӕзт ӕрцӕуой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм фермӕтӕ. Стӕй ма иннӕ ахсджиаг фарст у, уый мӕнӕ сӕ фос кӕм хизой, уыцы быдыртӕ абон сты. Сӕ фос кӕм хизой, ахӕм быдыртимӕ нӕм ныртӕккӕ ахӕм фарст ахсджиаг нӕу. Ис нӕм быдыртӕ, быдыртӕм уӕрджытӕм кӕрдӕг зайы, фӕлӕ фос та нӕй. Ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ быдыртӕ нӕй, кӕм хизой фос, мӕ уый тыххӕй фос нӕ дарӕм. Фос дарынмӕ алы уавӕр дӕр и тӕккӕ адӕмӕн. Хӕдзары чи дары, уыдонӕн? Хӕдзары чи дары, стӕй йӕ хъуыдыйы фермӕ скӕнын кӕмӕн и, уымӕн дӕр табуафси ис зӕххытӕ, кӕм хизой фос, ахӕм. Ис ма нӕм ахӕмтӕ, дӕлӕ нӕм кӕрдзыны ис нырма ахӕм зӕххытӕ, кӕд искӕй фӕнды фермӕ скӕнын, табуафси, Ӕххуыс уыдзӕн паддзахады? Ӕххуыс уыдзӕни паддзахадӕй. Стыр бузныг уыд, бирӕ уын бантысӕд. Бузныг сымахӕн дӕр. Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Батиаты Хъазыбег афтӕ зӕгъы, ӕмӕ сӕм фосхизӕн бынӕттӕ фаг ис, фӕлӕ уӕддӕр фермертӕ фӕтырнынц сӕрды сӕ фос хохмӕ атӕрынмӕ. Сойджын сӕрвӕттӕ, сыгъдӕг уӕлдӕф хуыздӕрмӕ фӕбӕрӕг вӕййынц фосыл. Бӕлвырдӕй хабӕрттӕ сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Фӕндагыл ма фембӕлд фыййӕуттыл. Цы нкъарӕнтӕ райста, уый Уыртаты Сӕрмӕт равдисдзӕн йе рмӕджы. Ӕрвылаз июны Джиоты Аркади йӕ фысфос Рӕмоны хъӕуӕй атӕры хохмӕ. Уым сӕ фыййӕуттӕ цыппар мӕйы фӕхизынц. Фӕлӕ фыстӕм сӕ атӕрыны размӕ базилын фӕхъӕуы. Фысфосмӕ базылдысты, сылвӕдтой сӕ, хосӕй сӕ ӕппӕт цы хъӕуы, уыдон сын ӕскодтой. Райсом сӕ аскъӕрдзысты хохмӕ, Тибмӕ. Сӕ фӕндаджы ӕмгъуыд уыдзӕнис ӕртӕ боны. Аркадий, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма нын, цас цӕттӕ кодтат мӕ цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ, чи зоны, баййӕфтат мӕнӕ уӕрыччыты бацӕттӕ кӕнынмӕ, хизынмӕ? Цыбыр ныхасӕй куы зӕгъӕм, уӕд цӕттӕ кӕнӕм афӕдз мидӕг. Вӕййы бирӕ пълӕнттӕ ветслужбӕмӕ цалмецы куыстытӕ фӕвӕййынц, уӕдмӕ фӕцӕттӕ кӕнӕм, мӕ еронг рахӕццӕ нӕ хабар. Мӕ мӕнӕ ерсы бынаты хизынц, уый та уый дӕр уӕхимӕ хауы? Нӕ, уый мӕнӕ хӕйттӕ-хӕйттӕ адӕм сты, мӕнӕ бауадзынц рӕстӕгмӕ ам дӕр хизын. Куыд ӕй зонынц, афтӕ ныртӕккӕ бирӕ фосдарджытӕн сӕхимӕ зӕххытӕ нӕй. Ахӕм къуылымпыдзинӕдтимӕ кусӕм. Адӕмӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕддӕр нӕм фӕкӕсынц, бауадзынц нӕ сӕ зӕххытыл хизын. Зонын ӕй, тибмӕ сӕ тӕрут нӕ, ӕмӕ уыцы зӕххытӕ та уыдон уӕхи сты, нӕ уымӕн ӕнцондӕр у чи зоны. Уым бирӕ ӕнцондӕр. Уыдон афӕдзмӕ нӕм раттынц арендӕйы район. Спормӕ фӕхизӕм уым. Уым бирӕ ӕнцондӕр у. Фыййӕуттӕ уым фаг кӕнынц? Ныртӕккӕ раст куы зӕгъӕм, кусӕг къухӕй тынг къуылымпы кӕнынц иууыл фосдарджытӕ дӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ нӕм ис кусджытӕ. Кӕд Ирыстонӕн исты уӕддӕр бацыдысты ӕндӕр бӕстӕй, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ис кусӕг. Ӕнӕуи къуымбил та уӕхӕд фӕкӕн? Ныртӕккӕ къуымбилы куыст вообще дӕр пайда нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр ӕлвынинаг вӕййынц уалдзыгон фос. Сылвын ӕмӕ мӕ фӕлӕууы. Йӕ бакуыст у зынаргъ, цӕмӕй иу фысылвын уый тыххӕй фидӕм 100 сом, уый та кӕнӕм фондз сомыл. Уый дӕр куы вӕййы, куы нӕ. Бирӕ хаттӕй судзгӕ дӕр бакӕнӕм. Мӕ уынгӕр мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕг цӕттӕ нӕ кодтат, цас рӕстӕг уын бахъуыдис, цӕй тыххӕй мӕнӕ уӕрыччытӕ сылвынат? Ну, мах дзы нӕхи тыххӕй сылвыдтам ацы аз. Ну, иннӕ азты-иу бафыстам, фӕлӕ нӕм ацы аз фӕкастысты сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕ фсымӕры цот, мӕнӕ фыййӕуттӕ сӕхӕдӕг сылвыдтой. Мӕ 10 бонмӕ сӕ фестӕм ӕвӕд. Ӕдӕппӕтӕй Аркадимӕ ис 2000 фысӕй фылдӕр. У, Ирыстоны фысвос цы 64 фермеры дарынц, уыдонӕй иу. Йӕ дзуг сӕ фылдӕр кӕмӕн у, уыдон сӕ атӕрынц хохмӕ, иннӕтӕ та сӕ ныууадзынц быдыры. Алы аз дӕр хохмӕ хизӕн быдыртӕм атӕрынц. Ацы аз уже ер схӕццӕ сты 110 тысячимӕ. Уыдонӕй почти 90 тысячи уыдзысты хохы. Быдыртӕ та дихгонд сты афтӕ. Алкӕй дӕр кӕм фӕндыди, уыцы комы райста зӕхх. Администрацимӕ, уыцы зӕххытӕ кӕмӕ хауынц, уымӕн. Мах сын скодтам ахӕм условитӕ. Дӕ гӕххӕттӕ бацӕттӕ кӕцы аз? Ома уыцы ран хиздзынӕ, ӕмӕ дӕ арендӕ чи у, дӕ гӕххӕттӕ бадӕтт, ӕмӕ дын иннӕ аз дӕ арендӕ уыдзӕни 50% асламдӕр. Ӕркӕд 150 рублей, уӕд 75 рублей иу гектарӕн фиддзынӕ. Хъӕууонхӕдзарады министрады нын бамбарын кодтой, раздӕр-иу фысфос тардтой суанг Цӕцӕны зӕххытӕм дӕр, ныр уымӕн фадат нал ис. Нӕхимӕ та зӕххытӕ фаг нӕ кӕнынц. Цӕцӕнимӕ ма сӕ ӕрмӕст иу хъуыддаг бӕтты. Ӕлхӕнӕг фылдӕр уырдыгӕй цӕуы. Нӕхимӕ фысы фыд чи уӕй кӕны, уыдон та йӕ Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй ласынц. Афтӕмӕй нӕхи фысты дзидза йӕ хъӕдмӕ гӕсгӕ дзӕвгар хуыздӕр у. Уӕвгӕ ма фыййӕуттӕн сӕ фос фӕфылдӕр кӕнын нӕ уадзы иу хъуыддаг. Искӕмӕ сӕхицӕн касараты сӕвӕрой, зӕгъгӕ. Ӕм фондз азмӕ мах ӕрмӕстдӕр сарӕзтам дыууӕ касарӕй. Иу хохы, иннӕ мӕнӕ ам, Дыгуры. Кӕм саразой, уый дӕр сын нӕй. Тухӕнӕй мӕлынц. Ӕмӕ сӕм сӕ цӕст ничи дары. Ӕрмӕн 5 азы мидӕг министерство цы программӕ скодта, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ сӕ фос райдыдтой ӕвдисын, сӕ фосыл райдыдтой кусын, хорз фос сты, хорз парод сты. Нӕ сыхӕгтӕ сӕ иууылдӕр махӕй ӕлхӕнынц. Фосдарджытӕ цыбыркъух ӕййафынц, фыййӕуттӕ сын кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕй. Зын ссарӕн сты, уӕлдайдӕр нӕхимӕ. Ӕгуыстӕй чи бады, суангӕй уыдон дӕр сӕрмӕхӕссинаг хъуыддагыл нӕ нымайынц, ӕмӕ уый дӕр раппӕлинаг нӕу. Уртаты Сӕрмӕт, Александр Левченко, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадон». Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзбон ут ӕмӕ уӕ бӕркӕдтӕй уӕ цины хъуыддӕгтӕ аив кӕнут.